Luka mata upo se fuluvalu. O le nanati o le fafine ua oti lana tane i le whaamasino a mi o le tonu. Ua whetalai atu foi o ia le whaanta oto i ante i lantou. Ina ia tatalo so o e tatau wai. Ai aua le whaavaivai. Ua whape atu. Sa i le tasia ai le whaamasino. Ua le matau i le atua. E le ava foi i tangata. Sa i le a ai foi le tasifa fine ua oti lana tani. Ua alu antu i ante ia. Ua whape atu. Ia e whaamasino atu le ua iai a umea. Ona iaso e le i mawhai ai o ia. Ai muli ane ua whape ifo ia i lona loto. E ui lava ina ou le matau i le antua. Ma u le ama i tangata. Ai peitai ona o le faso e sa mai i ante a ua le fafine nei ua oti lana tane. O te whaamasino i ana mea. Ina nei whati ngā mai i ante a u i lona sausoo. Ona whetalai antua i leo lea li. Ia o tau whalongo mai i le upu a le whaamasino a mi o le tonu. E ui lava ina tuai mai le antua i ena ia filifilia. O lo alalanga i lantou i ante ia i le ao ma le pō. Pe le whaamasino ea o ia i a lantou mea. O te whai antu i ante o tau. E vave o na whaamasino e ia o a lantou mea. Peitai, a saule antali o le tangata. E ilonga ea e maua e ia le whaantua i le lalolangi. Ua whetalai antu foi o ia le nei whaanta oto i nisi tangata. E na whaantua i ante i lantou, whai ua ami o tonu. Ai whaalea o ngā ina nisi. Na oa e le malu tangata e to'olua e tatalo. O le farisai o le tasi. A o le telona le tasi. Na tula i le farisai o wan tatalo le muantu i nei upu. Le atu wae. O te whawheta i antu i ante oe. Ina ua o le pei o isi tangata. O e whao mea. O e a mio leanga. O e muli lulua. E le pei o le late lo na foi. E ta ilua i vai asu sao na o wanapongi. O te amatu mea se fulua i mea uma o te maua. O le te lona foi. Ua tūma mau atu. E le mawhaia o na te pae o na mata i le langu. A ua pōpōlo na whatawhata. Ua whape antu. Le atu wae. Ia e alofa mai i ante au le tangata angasala. O te whai atu i ante o tau. Nā lui fole nā tangata i lona whale ua ta wami o tonuina. Ai le whapea le isi. A wao se whaamaua lunga i ante ia. E whaamaula loina lea. A o le whaamaulalo i ante ia. E whaamaua lunga ina lea. Ua latou au mai tama mea i ante ia. Ina ia paiane o ia i ante i lantou. Ua iloa le au soo. Ona latou vavao lea i ante i latou. Ao Yesu. Ua vala wanto ia i ante i lantou. Ua whape atu. Ina tuma ia o tamaiti e o mai i ante au. Ai au atou te vavao i ante i lantou. Awa e whapeo i lantou nei. O e o ile malo le tua. E moni. O te whai atu i ante o tau. Ai se le tali le malo le tua e peo se tamaititi. E le sao lava ia i ai. Ua fesili mai fo i ante ia le tasi ali i ua whape mai. Lea o le ie. Se ale mea u te whaia o te maua i le ola e whaavavau.
a ua fetalai atu Iesu ia te ia. Se ale mea e te taulelei mai ai au. E le ai se lelei. Na o le toantasi, o le atua lea. Ua e iloa poloa inga. Aua e te mulilua. Aua e te fasioti. Aua e te ngaoi. Aua e te moli mau pepelo. Ia e ava I lou tamaa ma lou tina. Ona fai mai lea o ia. Ua au tausia ia mea uma talu lava ina o witiiti. Ua fafafonga Iesu ia upu. Ona fetalai atu lea ia te ia. Ua toe o le mea tasi e te lei maua. Ia e fantau I au mea uma. Ma ia e tufaina I e mātitiva. Ona ia te oe lea o le faula inga o loa I le langi. I le e sau, ma muli mai I a te au. Ua whalongo ia I nā upu. Ona ti ngā te le ailea o ia. Aua o le mau oa te le lava ia. Ua silafia Iesu o ia ua ti ngā tele. Ona fetalai atu lea o ia. O le mea whaingatana wā, ona sao atu e mau oa I le malo le antua. E whaingofie ona ui atu o le kamela I le pu o le au. Ai whaingata ona sao atu o le mau oa I le malo le antua. O e na whalongo I ai ua whai mai. A whai o lea. O ai se tasi e mawhai o na whaolaina. Ua fetalai atu ia. O mea e le mawhaia e tangata. E mawhaia e le atua. O na whai mai lea o Peteru. Whauta. Ua mātou tu ua mea uma. E mātou muli atu I a te oe. O na fetalai atu lea o ia I a te ilantou. E moni, o te whai atu I a te outou. Ai se tangata ua tu ua ia le fale. Po o mātua. Po o uso. Po o le awā. Po o le whanau. Ona ole malo o le antua. E maua e ia o mea sautua lasi. I nei o na pō. O le ola foi e whaavavau. I le o langa atali. Ua ave ia le toa se fulu ma le toa lua. Ua fetalai a te ilantou. Whauta. O le aoa e I tātou I Jerusalema. E taunu wai o mea uma ua tūsia e le au perofeta I le atali o le tangata. Aua e tui nā tuia I nuese. E whātau e muina. E whāleanga ina. E whianu foi lātou I a te ia. Lātou te sasa foi ma whasioti I a te ia. A o le aso tolu e toi tū mai ai o ia. E le ilangona lava I lātou ia mea. Ua lilo foi le nā upu I a te I lātou. E le iloa e I lātou o mea na fetalai a mai. Ua latalata ia I Eriko. Aua nofo I le awala le tasita waso whaatonga I mea. Ua whalongo ia I le motu o tanganta ua sawa valiani. Ona fesili le a ia. Pese a lea. Ua lato whai atu I ante ia. O Yesu le Nasareta ua maliwane. Ona alanga mai lea o ia ua whapea mai. Yesu e! Le alo tavita. Ia e alofa mai I a te au. Ua vavao I a te ia e na mua. Ina ia whaalolongo o ia. Peitai o ia ua atili ai o na alanga. Le alo tavita e.
Ia e alofa mai ia te au. Ua tu Yesu. Ma fetalai atu ia taitaina mai o ia te ia. Ua lata mai o ia. Ona fesili atu lea o ia te ia. Ua fape atu. Se ale mea e te manao iai o te whaia mo oi. Ua whai mai o ia. Lea li ia wa ai o nei mata. Ona fetalai atu lea o Yesu ia te ia. Ina wa ai ia o mata. O lou whātua wa e ola ai. Ona wa ai loa lea o na mata. Ua muli atu ia te ia. Ua vivi atu i le atua. Ua ilo atu ai ele nuu oma. Ona lato vivi atu lea i le atua.